Imagine a place with no seasons, where every day is like the last. A place of rain, constant heat, high humidity. Some might call such a place hell, while for others it might be paradise. It is a place on Earth with more species of plants and animals than anywhere else. Because of the oxygen generated by its millions of trees, it has been dubbed the lungs of the world. Welcome to the tropical rainforest. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua pelajar-pelajar yang menonton video ini. Oke, sama ada guru ataupun pelajar. Yang pasti jika Anda singgah ke channel ini maknanya Anda ingin belajar sesuatu tentang geografi. Oke, terutamanya geografi KSSM. Oke, jadi dalam video kali ini saya akan kongsikan tentang bab 12 yaitu sumber air. Oke ya, jadi diharap semua pelajar-pelajar yang ingin ulang kaji melalui video ini, kalau boleh buka buku teks. Oke, jadi saya pun gunakan buku teks juga. Oke, tapi saya guna buku teks digital. Oke, download saja. Oke, buka di laptop ataupun di handphone ataupun tablet, boleh guna sekarang. Tapi saya yakin semua pelajar ada buku teks kan? Akanlah tidak dapat buku teks tuh. Oke, jadi rambut pun saya panjang. Oke, paksa cover pakai topi. Oke, topi bangsa rajin. Oke, jadi dalam bab 12 ini kita ada 4 subtopik. Oke, di bawah tajuk sumber air ini. Oke, yang pertama yaitu jenis sumber air yang terdapat di Malaysia. Oke, apakah jenis sumber air yang ada di Malaysia? And then yang kedua yaitu punca krisis air. Oke, apa sebabnya krisis air ini berlaku? Oke, yang ketiga, persoalan ketiga ialah apakah kesan-kesan jika berlaku krisis air? Mesti kesannya negatif kan? Oke, dan yang terakhir yaitu apakah langkah untuk mengatasi masalah krisis air tadi? Ya, jadi tanpa buang masa lagi, kita pergi kepada 12.1 yaitu jenis sumber air di Malaysia. Let's go. Jenis-jenis sumber air yang terdapat di Malaysia. Oke ya, jadi kita rujuk buku teks kita. Oke, muka surat 134. Kita rujuk buku teks kita. Dinyatakan di situ bahwa Malaysia menerima hujan yang tinggi sepanjang tahun, yaitu kira-kira 2.500 mm hingga 3.000 mm setahun. Maksudnya sangat banyak lah. Kenapa kita menerima banyak hujan? Sebab memang iklim kita katulis tiwa. Hujan dan panas sepanjang tahun. Kalau bukan hujan, panas. Kalau bukan panas, hujan. Dua itu saja. Jadi Malaysia kaya dengan sumber air, yaitu air permukaan dan juga air bawah tanah. Air permukaan dan air bawah tanah. Dan sumber air permukaan adalah sumber air utama dan sebagian kecil saja sumber air bawah tanah digunakan. Secara umumnya 97% air negara adalah daripada air permukaan. Itu yang dinyatakan oleh Jabatan Pengairan dan Saliran Malaysia. Maksudnya 97% air yang kita guna seharian ini semuanya air permukaan. Hanya 3% saja air bawah tanah. Kenapa? Siapa yang guna perigi kan? Jadi ini kita tadi dimention Jabatan Pengairan dan Saliran Malaysia. Jabatan Pengairan dan Saliran Malaysia ialah agensi kerajaan yang bertanggung jawab untuk menguruskan sumber air kita, pengairan kita dan juga saliran kita. Jadi keamanan atau makan ada antara mungkin bapak Anda kan, saudara mara Anda yang kerja di Jabatan Pengairan dan Saliran. Jadi setiap negeri pun ada. Kita pergi kepada air permukaan dahulu. Apakah yang dimaksudkan dengan air permukaan? Air di permukaan. Jadi air permukaan ialah air yang didapati di permukaan daratan, di darat saja. Bukan kalau di permukaan laut itu bukan air, sudah bukan air sumber air kita sudah, itu air laut sudah kan. Jadi yang di permukaan darat saja. Jadi apabila hujan turun, air hujan akan mengalami beberapa proses hidrologi, yaitu intersepsi dan infiltrasi. Sekali lagi, intersepsi ataupun dalam bahasa Inggrisnya interception bermaksud halangan. Halangan ini maksudnya macam mana ya? Jadi apabila hujan turun, kebanyakan air akan infiltrate, menyerap masuk ke bawah tanah. Tapi ada sebahagian air yang intersepsi, dihalang. Jadi apa yang menghalang air masuk ke dalam tanah? terinfiltrasi ke dalam tanah. Apa? Contohnya,
mungkin aspal, simen, atap. Jadi semua yang menghalang air masuk ke bawah tanah itu adalah intersepsi. Halangan. Air intersepsi. And then air hujan akan mengalir di permukaan bumi sebagai air permukaan yang akan sampai ke sistem saliran seperti sungai, empangan dan tasik. Jadi semua air hujan yang turun tuh memang akan kalau bukan ke bawah tanah, dia akan ke sungai, ke tasik dan juga empangan. And then sungai merupakan sumber air utama untuk kegunaan harian, industri dan juga sumber pengairan. Untuk kegunaan harian itulah yang kita guna di rumah sehari-hari. Dari sungai dirawat oleh jembatan air, diantar ke rumah kita melalui pipe. And then untuk industri, untuk kilang-kilang. Kilang-kilang lagi banyak guna air kan. Dan yang terakhir itu sumber pengairan bagi pertanian, of course. Air untuk pertanian. Kiralah apapun pertanian memang perlukan air sungai. Contohnya padi lah paling banyak guna air. Padi, kawasan padi mesti sentiasa ada air. Bukannya dia kering lepas itu kita siram. Mana ada orang pergi siram padi? Gila kah? Ambil air di sungai, siram padi. Begitu. Pakcik, boleh saya bantu? Siram padi. Daripada kau siram tu padi, bagus kau pergi siram tu kelapa sawit 10 ekar. Felda punya sama Semdabi. Enggak lah, guru aja. Adakah orang siram pokok kelapa sawit? And then terakhir, terdapat lebih kurang 150 lembangan sungai utama di Malaysia yang membekalkan sumber air mentah negara. Jadi ada 150 sungai yang masih selamat, yang digunakan untuk sebagai sumber air yang boleh ditapis lah, yang boleh dirawat untuk dibekalkan kepada penduduk dan juga industri. Mari kita tengok sungai dan tasik yang utama. Jadi kalau sungai, kita ada Sungai Kelantan di Kelantan, Sungai Rajang di Sarawak, Sungai Pahang di Pahang, Sungai Muda di Kedah, dan Sungai Kinabatangan Sabah. And then tasik, kita ada Tasik Banding Perak, Tasik Kenyir Terengganu, Tasik Bera Pahang, dan juga Tasik Tecenderoh Perak. Jadi sungai dan tasik ini saya sudah huraikan di bab 7 di saliran. Jadi kalau ada yang sudah lupa-lupa, boleh rujuk balik video itu. Buka buku pun boleh juga. Tapi ingat, sungai terpanjang di Malaysia Sungai Rajang Sarawak. Tasik terbesar di Malaysia Tasik Kenyir Terengganu. Settle air permukaan. Harap paham. Kita pergi kepada air bawah tanah. Air bawah tanah. Air bawah tanah, underground water. Air bawah tanah bermaksud air yang tersimpan di dalam lapisan tanah atau batuan yang terletak di bawah permukaan bumi. Yalah, di bawah tanah lah kan. Jadi Malaysia mempunyai kira-kira 5.000 bilion meter padu air bawah tanah yang belum diterokai. Itu hasil kajian daripada Institut Pengurusan Alam Sekitar dan Sumber Asli Universiti Teknologi Malaysia, UTM. Jadi mereka buat kajian, kita ada lebih kurang 5.000 bilion meter padu air bawah tanah. Maksudnya air bawah tanah kita sangat banyak lah. Banyak lagi yang belum diterokai. Maksudnya ginilah, kalau negara kita nih tidak hujan selama sebulan, maksudnya sungai kita masih ada air lagi, mengalir lagi. Kita masih ada stok air bawah tanah. Tapi nauzubillah, janganlah sampai macam tu sebulan tidak hujan kan. Tapi memang air bawah tanah kita masih banyak lagi. Tapi itulah mau gali itu. Cuman mau gali air bawah tanah kan. Memang susah. And then hanya 3% air bawah tanah yang digunakan di Malaysia. Kita tidak guna air bawah tanah. Sungai kita masih banyak, empangan kita, tasik kita masih banyak. Kita belum lagi sampai level yang pakai perigi. Tapi kalau tahun yang tahun 70-an, 60-an yang sebelum ada lagi empangan, belum ada air pipe tuh, memang orang guna air perigi lah kan. Memang guna air bawah tanah. Kalau kita tengok gambar ni, kita boleh nampak ada air larian permukaan. Hujan turun, air mengalir, and then disejat pula, sampai ke laut jadi uap air, naik jadi awan balik. Itu adalah kitaran hidrologi. Itu kita akan bincang secara detail. Tapi dalam subjek sains tingkatan 1 ke tingkatan 2, bab akhir juga tuh ada cerita pasal kitaran hidrologi. Ini saya tidak mau hurai panjang, sebab sudah dibincangkan dalam subjek sains. Jadi kesimpulannya kita ada 2 jenis sumber air, yaitu air permukaan, water surface, and then air bawah tanah. 2 saja. Kita pergi kepada punca krisis air di Malaysia. 12.2 yaitu punca krisis air di Malaysia. Punca itu sebab lah kan.
Apa maksud krisis? Krisis ni satu, bilang orang, masalah besar yang dialami oleh sebahagian besar masyarakat. Maksudnya kira macam masalah besar lah. Dia bukannya masalah yang sangat kecil yang boleh diselesaikan pada hari itu juga, tapi merupakan satu masalah yang dialami oleh ramai orang dalam satu kawasan ataupun sebuah negara. Jadi kalau dalam buku teks dia cakap krisis air merujuk kepada situasi kekurangan sumber air yang dapat digunakan. Memang kekurangan lah, mengkrisis. Maksudnya krisis ni dalam bahasa mudanya ialah sesuatu yang kita tidak dapat selesaikan. Kalau masalah kita boleh handle, kita boleh selesaikan. Tapi kalau sudah krisis, ini memang kita sudah di luar kawalan kita sudah. Sudah tidak terkawal. Jadi krisis air pernah berlaku di Malaysia seperti di Selangor, Putrajaya, Kuala Lumpur pada tahun 2014. Bukan 2014 saja. Biasanya selang beberapa tahun memang akan berlaku krisis air. Memang selalulah. Biasa selang 2-3 tahun akan ada lagi berlaku krisis air. Kalau zaman saya sekolah dulu, saya masih ingat 97-98 memang masalah krisis air. Terpaksa angkat air lagi. Jadi mari kita kaji satu persatu. Di sini ada 6 sebab yang diberikan. Jadi ada 6 punca krisis air yang berlaku di Malaysia. Krisis air ini teruklah. Yang lama tak hujan, apa semuanya. Tengok rumput pun kuning semuanya. Kesian rumput tu. Tak dapat hidup tanpa air. Jadi mari kita lihat apa puncanya berlaku krisis air. Kita pergi yang pertama, yaitu penebangan hutan di kawasan tadan air. Penebangan hutan di kawasan tadahan air. Hutan merupakan ekosistem yang penting untuk sumber bekalan air bersih. Betul. Penorokan hutan secara meluas dalam kegiatan pembalakan dan pertanian menjadi punca hakisan tanah. Pemendapan dan hakisan cerun menjejaskan bekalan serta kualiti sumber air. Guys, beginilah. Hutan ni ibarat span, yang menyerap air ke dalam tanah. Jadi bila tiada hutan, tiada akar pokok itu semua, jadi bila hujan turun, bercampur dengan tanah dan terus mengalir ke sungai. Jadi berlaku apa? Hakisan, berlaku pemendapan. Jadi tanah semua berkumpul ke sungai, berlaku mendap ke sungai. Jadi sungai makin cetek dan air sungai pun jadi warna apa? Warna macam teh tarik, macam Milo. Jadi itu menjejaskan sumber air kita. Jadi kalau air sudah kotor begitu, berlumpur, macam mana mau ditapiskan, macam mana mau dirawatkan? Jadi susahlah. Kalau macam kita ni di Malaysia ni, bila hujan lebat apa semuanya, sungai keruh apa semuanya, ada sampai satu tahap tu jabatan air stop ambil air, tapis air. Sebab tahap kekeruhannya tu sangat tinggi. Jadi kalau dipam juga, ditapis juga, ini boleh merosakkan peralatan orang. Orang punya mesin untuk menapis air. Jadi Anda boleh nampak eksperimen apa bezanya kawasan hutan yang ada hutan sama kawasan yang sudah gondol tiada hutan. Anda boleh tengok di YouTube. Tengok link di bawah tu, saya akan bagi. Boleh search, banyak eksperimen dibuat. Settle penebangan hutan. Kita pergi kepada fenomena cuaca. Fenomena cuaca seperti kemarau dan El Nino merupakan salah satu punca berlakunya krisis air di Malaysia. Pada tahun 2016 berlaku fenomena El Nino yang menyebabkan kemarau panjang di seluruh semenanjung Malaysia. Antara kesannya adalah penyusutan arus air di empangan Timataso Perlis dan empangan Tasik Merah Perak sehingga mencapai tahap kritikal. Ini 2016. Memang teruk jugalah. Saya masih ingat time tu. Antara awal tahun juga bulan 2 bulan 3 gitu. Memang kering lah. Tengok banyak empangan yang kering. Tengok di berita pun memang empangan tu sepatutnya ada air, tiba-tiba ada kering saja kan. Jadi sampai tahap kritikal, sampai tahap tak boleh pump sudah air dari tasik tu. Jadi itu fenomena El Nino ni ialah perubahan cuaca yang berlaku setiap beberapa tahun. Apabila berlaku, maksudnya secara umum ringkasnya macam ni lah cakap. Perubahan iklim. Waktu yang sepatutnya hujan, kalau panas sepatutnya banyak awan apa semua kan, banyak awan banyak hujan, tapi ini terbalik pula. Bila panas sudahlah panas, lepas itu tidak hujan lagi. Jadi itu fenomena El Nino. Itu kita akan bincang nanti di tingkatan 2. And then seterusnya yaitu pembuangan sampah sarap ke dalam sungai. Ini tidak payah ceritalah. Sendiri boleh nampak kan. Saya tengok gambar yang saya berikan ni, memang teruklah sungai kita. Jadi berdasarkan Jabatan Alam Sekitar, laporan daripada Jabatan Alam Sekitar, orang cakap
setakat 2016 terdapat 229 daripada 473 sungai di seluruh negara didapati tercemar. 229, 200 lebih 473. Jadi lebih kurang hampir 40% lah sungai kita tercemar. Maksudnya tidak boleh digunakan sebagai air yang boleh dirawat. Bukan lagi air yang boleh dirawat, memang terus tercemar sudah. Jadi pahamlah kan. Yang ketiga yaitu permintaan yang tinggi sektor perindustrian. Jadi bila penduduk makin ramai, makin banyak kilang industri, jadi permintaan terhadap air itu semakin banyak. Jadi air yang ada tidak cukup untuk menampung permintaan penduduk dan juga industri. Jadi bila industri makin banyak, jadi kita sebagai penduduk ini terpaksa bersaing dengan kilang-kilang tuh. Jadi contohnya macam di tempat saya sendiri lah di Tawau. Penduduk makin ramai, teman perumahan makin banyak, kilang makin banyak, tapi jumlah air, bekalan air, kuantitinya masih sama. Jadi berlaku krisis air, tidak cukup. Bukan tidak ada air, cuma tidak cukup. Terutamanya industri apa? Prosesan makanan, pembuatan, penyaluran serta industri kimia. Simple. Seterusnya kita pergi kepada puncak berapa nih? 1, 2, 3, 4, 5. Puncak kelima yaitu penggunaan baja kimia dan racun serangga dalam pertanian. Ini saya cerita ringkas. Penggunaan baja kimia dan racun serangga ini memang tidak dinafikan perlu dalam pertanian untuk bunuh tu serangga. Tapi kesannya ialah bila racun serangga ini mengalir bersama air ke sungai, dia mencemarkan sungai kita. Menjejaskan ekosistem sungai, bukan tidak sungai, sampai ke laut tu dia punya kesan. Jadi salah satu punca pemanasan global pun nih penggunaan racun serangga. Jadi kita kena fikir macam mana kaedah biologi untuk menggantikan bahan kimia ini. Jadi memang racun serangga ini menjejaskan sumber air. Bila air sungai beracun, kan kita mau minum air sungai itu kan kita merawat pun tidak boleh. Jadi itu sebabnya penggunaan baja kimia dan racun serangga dalam pertanian. Dan yang terakhir yaitu peningkatan populasi penduduk Malaysia. Ialah populasi. Kita sudah bincang sebelum ini 32.600.000 lebih gitu. Penduduk makin ramai tapi jumlah air begitu-gitu saja. Macam jalan raya lah kan. Kereta makin banyak tapi jalan raya bertambah kan? Kereta bertambah, jalan raya begitu-gitu saja. Jadi begitulah lebih kurang maksudnya. Jadi permintaan yang tinggi, penawaran yang rendah. Jadi saya ulang semula, ada 6 punca. Pertama, penebangan hutan di kawasan tadan air, maksudnya di hutan. Yang kedua, fenomena cuaca El Nino dan kemarau. Dan yang ketiga, pembuangan sampah. Inilah sampah yang dibuang oleh sampah masyarakat. Pahamlah kan? Keempat, permintaan tinggi dalam sektor perindustrian. Yang kelima, pencemaran baja kimia dan racun serangga. Dan terakhir yaitu peningkatan populasi penduduk. Itulah punca-punca krisis air di Malaysia. Harap paham. Seterusnya kita pergi kepada kesan. Apa kesannya jika berlaku krisis air? Kesan krisis air di Malaysia. Apa kesannya? Pertama yaitu of course lah kekurangan bekalan air bersih. Jadi bila air bersih kita kurang, memang air di sungai banyak tapi belum dirawat, lepas itu cemar lagi kan. Jadi apabila begitu berlaku, bekalan air bersih terpaksa dicatu. Apabila berlaku krisis air, dicatu nih maksudnya dihadkan, ataupun ditetapkan dia punya penggunaan. Macam sehari boleh keluar begini ya. Maksudnya itu maksud dicatu. Maksudnya dalam sehari ada air. Besoknya lagi 2-3 hari tiada air. Jadi itu maksudnya. Alright. Jadi kekurangan bekalan air juga akan menyukarkan kegiatan harian penduduk. Of course lah. Kalau tiada air, macam mana mau berak, cebok, dan macam mana mau masak, cuci kain. Itu tidak apa. Itu orang yang tinggal di flat. Kalau tingkat 10, tingkat 20, macam mana mau angkat air dari bawah ke atas? Lagi kesian kan? Jadi itu kesan kepada kita punya kehidupan kita. And then kesan ke atas tani. Bila tiada hujan, tiada air, tani jadi kering. Kalau bila kering, macam mana mau bercucuk tanam? Merekah nih kalau kita tengok dalam gambar ni. Tekstur tanah, mengubah tekstur tanah. Lepas tu kegiatan pertanian seperti penanaman padi tidak dapat dijalankan. Bila tiada orang tanam padi tidak dapat ditanam, tiada beras, tiada nasi mau makan apa?
kan. Jadi memang mengganggu kita punya kehidupan bila tiada air nih. Dan yang ketiga yaitu kepupusan flora dan fauna. Of course lah, bila sungai itu cemar, air pun tiada. Jadi memang ekosistem kita akan terganggu. Jadi bila ekosistem sungai terganggu, dia akan ganggu ekosistem hutan. Ganggu semua hidupan, termasuklah kita manusia. Jadi syukur kita Malaysia ini banyak air. Kemarau pun tidaklah sampai teruk sangat kan. Jadi syukur And then yang terakhir yaitu kemudaratan kepada manusia, ialah kan bila tiada air banyak masalah, kita tiada air bersih yang mencukupi. Pekesannya banyaklah penyakit, penyakit bawaan air, daripada air yang tercemar. Seperti apa? Penyakit apa? Taun, demam kepialu, dan leptospirosis tuh. Yang kencing tikus nih, Pak. Jadi banyak kesannya bila kita air bersih tidak cukup, kita terpaksa guna air yang kotor. Jadi banyak penyakit yang senang masuk. Jadi Sabtu ramai orang sekarang, walaupun kita ada banyak air, tapi air kita bukannya bersih pun. Sabtu ramai orang pakai itu penapis air kan, kowe, kuku. Bukan mau promote lah, tapi yang perlu juga sebenarnya penapis air tuh. Air kita tidak bersih sebenarnya, kotor. Oke. Setelah kesan krisis air di Malaysia. Kekurangan bekalan air pertama, yang kedua kesan ke atas tani, ketiga kepupusan flora dan fauna, dan yang keempat kemudaratan kepada manusia. Kita pergi kepada langkah untuk mengatasi masalah krisis air itu. Ada masalah mesti ada penyelesaian kan. Guys, kita pergi kepada langkah penyelesaian. Ini pun boleh guna dalam karangan BM lah. Kebetulan keluar kan tajuk nih, boleh jawab nih. Gunakan fakta yang ada dalam geografi. Langkah-langkah. Di sini ada 5 langkah yang diberikan. Kita pergi kepada yang pertama dahulu, yaitu pemeliharaan dan pemuliharaan kawasan tahan hujan. Apa maksud pemeliharaan? Pelihara. Pelihara nih maksudnya benda yang bagus kita jaga biar dia kekal bagus. Benda yang baik biar kita jaga biar dia kekal baik. Pemuliharaan, memulihkan. Benda yang sudah rosak kita pulihkan semula. Jadi hutan yang masih ada kita jaga biar dia kekal sebagai hutan. Hutan yang sudah ditebang kita tanam balik pokok. Itu maksudnya pemeliharaan dan pemuliharaan kawasan tahan hujan, yaitu hutan. Alright. Jadi hutan di kawasan tanah tinggi berperanan sebagai kawasan tahan hujan memang. Penjagaan dan pengekalan kawasan tahan hujan penting untuk memastikan sumber air yang selamat dan bersih. Of course, contoh kawasan hutan seluas 160.000 hektar di Padang Terap Kedah merupakan kawasan tahan hujan bagi empangan pedu. Itu contohlah. Di Sabah ni kita ada banyak. Maleo Basin itu pun kawasan tahan hujan juga. Ada banyak situ. Di Sabah ni ada banyak kawasan hutan simpan. Forest reserve yang disimpan untuk kawasan tahan hujan. Alright. Kita pergi kepada yang kedua, langkah kedua yaitu penguatkuasaan undang-undang. Siapa yang kuat kuasa undang-undang? Ialah kerajaan lah kan. Jadi penguatkuasaan undang-undang perlu dilaksanakan bagi mengurangkan krisis air. Pihak berkuasa perlu memantau. Kita ada jabatan alam sekitar. Bukan jabatan alam sekitar lah, ini sebenarnya tanggung jawab semua. Kita pun sepatutnya report lah kepada pihak berkuasa jika ada orang-orang yang mengganggu, merosakkan, mencemarkan kita punya sumber air. And then pemantauan terhadap penggunaan baja kimia, racun serangga itu semua. Jadi ada banyak sebenarnya akta-akta yang berkaitan alam sekitar. Cuma kita yang kurang cakna lah dengan benda ini, kita kurang tahu apa hukumannya. Berat tuh sebenarnya hukuman kalau kita mencemarkan sungai. And then yang ketiga yaitu rawatan air kumbahan. Air kumbahan ni air dari tandas. Paham lah kan? Orang cakap dari lojitai. Itulah air kumbahan ni. Jadi air kumbahan ni ialah proses bahan pepejal yang diasingkan, kemudian dirawat, ditapis dan dilepaskan sungai. Maksudnya air daripada kumbahan tu dirawat, ditapis, lepas tu dilepaskan semula ke sungai. Bukan dilepaskan begitu saja. Jadi dirawat. Jadi supaya air kita selamat. Sebagai contoh, Kerajaan Malaysia menubuhkan Indah Water Consortium. Ini di Semenanjung pada tahun 1994 untuk membangunkan dan menyelenggara rawatan air kumbahan. Ini Indah Water ni dia pump air dari loji itu, tempat taik tu, tangki taik tu. Lepas tu dia rawat. Rawat lepas tu lepaskan semula air bersih tu ke sungai. And then najis-najis tu, taik tu semua tu apa dia buat? Ada. Boleh dibikin aspal jalan raya.
Bayangkan, tai jadi aspal raya. Nanti search sendiri. Kamu tengok kalau tidak percaya. Oke, Indah Water Consortium. Oke. Dan yang keempat yaitu meneroka air bawah tanah. Oke. Kalau berlaku lah, betul lah berlaku krisis air di Malaysia. Teruk sudah, memang air sungai pun kering. Oke, air sungai pun yang ada pun tercemar lagi. Oke, kita terpaksa cari air bawah tanah. Memang banyak kita punya air bawah tanah, tapi kos untuk gali itu, untuk kurik dalam tu memang salah, ya. Sanggup gak gali perigi lagi. Oke. Nah, siapa yang di kampungnya masih ada perigi, ya, jaga bagus-bagus tuh perigi. Mana tuh berguna masuk waktu-waktu kecemasan kan. Nah, kalau kawasan bandar mana ada perigi, ya. Kemudian yang terakhir yaitu kempen kesedaran terhadap alam sekitar. Ialah kempen ni bukannya kerajaan saja, ke semua kerajaan, apa sekolah, organisasi, universiti, pendidikan, apa semuanya kan. Kita lah sebagai masyarakat patutnya sedarlah. Kita supportlah kempen-kempen. Ada kempen apa? Kempen Hari Sungai Sedunia, di sekolah ada program-program. Kalau di kita ada, banyaklah kempen-kempen. Terutamanya yang geografi, kempen alam sekitar, cintai sungai, cintai alam sekitar, lepas itu dalam pendidikan, macam mana kita bincang langkah-langkah mengatasi masalah alam sekitar. Jadi kempen di semua lapisan masyarakat. Itu terpengaruh dari kita, kita terima atau tidak, ya. Jadi kesimpulannya saya ulang balik. Jadi kita ada 5 langkah. Yang pertama, pemeliharaan dan pemeliharaan kawasan tadan hujan. Yang kedua, penguatkuasaan undang-undang. Yang ketiga, rawatan air kumbahan, air tai tadi tu. Meneroka air bawah tanah. And then yang terakhir, kempen kesedaran terhadap alam sekitar. Jadi sebagai kesimpulannya, sebagai kesimpulan, salah pula tata bahasa, ataupun kesimpulannya, ya. Sumber air di Malaysia kita ada 2 jenis, yaitu air permukaan dan air bawah tanah. Dan kita ada punca-punca krisis air, fenomena alam, pencemaran. Lepas itu apa kesan-kesannya? Kesannya negatif lah semua kan. Kekurangan air bersih, menjejaskan kesehatan. Dan langkah-langkahnya yang saya bentangkan tadi, 5 langkah mengatasi. Jadi sebagai seorang pelajar ataupun masyarakat yang berpendidikan, kita kan sekolah kan, yang belajar geografi lagi, kita sepatutnya faham lah, macam mana, apa kesannya bila berlaku krisis air. Jadi kita sebagai masyarakat kita perlu jimatkan penggunaan air dan jangan buang sampah ke sungai, jaga kita punya sumber air, cintai alam sekitar kita, ya, mulai kan. Sebab tem banyak air kita rasa lah, tapi tem susah tak ada air barulah kita terfikir semuanya tuh. Jadi sebelum berlaku apa-apa bencana kepada kita, baik kita sediakan payung sebelum hujan. Guys, saya harap penjelasan saya dalam video ini buat Anda faham lagi tentang sumber air. Jadi harap bermanfaat lah untuk semua. Jadi itu saja daripada saya. Sekian dan terima kasih.